Ya estamos cerca de Pentecostés. La fiesta de Pentecostés es una de las fiestas más importantes de la Iglesia Católica, donde se conmemora la venida del Espíritu Santo sobre los apóstoles. El día de hoy vamos a pasar una aparición que sucedió el domingo de Pentecostés del 2019 durante la celebración de una vigilia en la ciudad de Cordobesa de San Francisco. El hecho ocurrió en la parroquia Cotolengo Don Orione, en San Francisco, provincia de Córdoba, Argentina. Esto sucedió cuando se realizaba la vigilia por Pentecostés. Se prende una fogata, los jóvenes alrededor. Al momento de la oración y los cánticos se comenzó a formar esta silueta que algunos aseguran que es de la Virgen de Fátima. Las imágenes fueron compartidas por nuestra hermana Silvia Clerici, que se emocionó con la aparición de la Virgen María.